Tin un total di dieseis wega di castigo ta colga riba cabes di e centro delantero di Dundee United, Nadir Sifti. E hoben naci na Den Haag a haña ta bon di choca e asistente despues cu el a haña karchi cora. Well, well, castigo ta na su lugar sigur sigur. Ni awacero ni scuridad ta strobe Halloween caminata organisa pa Iron Organization y Caribe Mercantile Bank. Mas ku mil persona disfrasá a partisipá na e Halloween Caminata i despues dilanti di CMB Santa Cruz a sigui disfrutá. Por a mira tur tipo di disfra relashoná ku Halloween. CMB hasi entrega di tres chèk na tres instansia di Santa Cruz. Mene boso no sa CMB tin hopi aña na Santa Cruz. Nos tin, as matter of fact, ta e unico banco cu a keda na Santa Cruz desde cu nos a establece. Nos ta masha orguyoso di esey. Y sin bon bisiña bo no por ta keda na Santa Cruz asina hopi tempo. P'esey nos kier a yama padilanti y honra e dia awe cu nos ta celebrando hunto cu Santa Cruz. Nos kier a ta trece dilanti e representante di San Martin, Club San Martin. Anto cu ta un bon bisiña di nos por hopi aña y nos kier a share cu e un check di 5000 florin cu mi ta sigur nan lo usa bon pa drecha e club. Señora, masha pabien y enjoy cada un di nan y mi ta sigur bo por haci bon uso di djele. Masha masha danki. Den nomber di Centro San Martin masha hopi danki. So nos ta bisiña pa hopi aña. Masha masha danki. Un aplauso pa Club San Martin yudando comunidad di Santa Cruz. Na nos banda drechi nos tin SV Estrella cu tambe tin un representante awe cu nos. Nos ta pidi un di e persona di Stichting Parroquia Red. Tin un hende di SV Estrella kinanan? E ta yegando pero no a yega ainda. Ok, nos tambe tin un cheque di 5000 florin. Bon bisiña, mi ta sigur na mester dje. Persona ku ta kora Fred Alexis, Club Estrella ta su bida. Masha masha pabien Club Estrella y sigui duro, sigui duro den tur loke boso ta hasi. Futbol, vooral. Awor nos bai pa Parokia Raad, Stichting Parokia Raad Santa Cruz. Nos tin kinan na señora Dora Koolman hunto cu henter su ekipo di comiti akinanan. Un aplauso pa nan pa un tremendo bon trabou cu nan ta haci pa Santa Cruz tambe. Nos a bisa e bon trabou cu nan ta haciendo, nos ta duna nan awe 10,000 florin pa nan yuda nan parokia. Un aplauso grandi. Pa e stichting aki, meskos ku e otro dos stichtingnan ku ta yuda Santa Cruz bai dilanti, yuda hubentud di Santa Cruz, yuda henter e komunidat di Santa Cruz. Un pabien na tur esnan ku a risibí e donashon di Caribbean Mercantile Bank.